Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali benda-benda berwarna kuning. Widih, ternyata ini mainan berlumpur. Wehehe. Di sini kita udah keranjang teman-teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Setelah ini kita bersihkan, biar kita tahu mobil apa aja ini. Widih, berlumpur sekali ya. Ada mainan ular, ada juga mainan topeng teman-teman. Widih, truk molen sepertinya. Amazing. Wah, dia bus telolet sepertinya. Mantap. Wih, keren sekali. Hehehe. Wih, amazing. Wah, dia. Nice. Wih, mantap, berlumpur sekali ya. Hehehe, mainan tembak-tembakan. Oke teman-teman, saatnya kita cari air bersih. Let's go. Widih, air bersih sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan satu persatu mainan-mainan ini. Keluarlah mobil ambulan. Mobil antar jemput orang sakit. Wehehe. Widih, kita lanjut lagi teman. Wah, dia sangat putar berlumpur ya. Nice. Lokomotif kereta api klasik. Widih, kerennya. Wah, ada mainan topeng teman-teman. Widih, topeng siapa ini? Topeng Black Panther. Gokil sih. Wah, di bawah ada bulat-bulatnya. Rupanya truk molen. Mobil pengaduk semen. Nice. Wih, dia apa ini? Yang ini truk tangki. Mobil pengangkut bahan bakar. Taruh sini. Wih, ada yang panjang. Nice. Keluarlah kereta api cepat. Widih, keren. Wah, mobil konstruksi sepertinya. Widih, yang ini wheel loader. Nice. Mantul-mantul. Sangat kotor berlumpur teman-teman. Hehehe. Yang ini bus tingkat warna ungu. Kerennya. Wah, dia beroda 8. Keluarlah pemadam kebakaran. Dia tak akan pulang sebelum apinya padam. Wehehe. Widih, beroda 4. Nice. Mobil Batman. Mobil superhero malam. Taruh sini. Widih, apa ini? Bus kota warna biru. Wih, keren-keren. Kita lanjut lagi teman. Keluarlah school bus. Bus antar jemput anak sekolah. Mantap. Wah, apa ini? Widih. Truk kontainer. Mobil pengangkut barang. Wih, keren sekali. Widih, mobil bapak polisi sepertinya. Wah, benar sekali. Ini mobil bapak polisi.
mobil patroli. Wih, hehe. Widih, kita lanjut lagi teman. Nice. Keluarlah mobil McQueen. Menyala bangku. Waduh. Bus Tayo warna hijau. Saya tak bisa ditemukan dengan mudah. Dia bisa bersembunyi di mana saja. Dia bukan tandingan Rogi yang hebat. Wehehe, apa ini? Kereta api Thomas. He pulled them to the station ready for the big engines to take out. And when trains came in... Gokil sih. Kita lanjut lagi ya. Wahai. Widih, widih, yang ini traktor. Keren. Widih, beroda 4. Dan ada truk pasir. Taruh sini. Widih, ada mainan ular teman. Waduh. Ular warna hitam. Nice. Widih. Ular warna hijau. Wih, sekarang kita bersihkan mainan tembak-tembakan. Nice, sangat kotor berlumpur ya. Widih, widih, lihat teman-teman, yang ini sniper. Senjata AWM. Taruh sini. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Kita bawa pulang dulu ya. Let's go, let's go.